Вӗренӳре те, обществӑлла пурнӑҫра та малта пуласшӑн. Комсомольски районӗнче ку вӗренӳ ҫулӗнче пӗрремӗш кадет класӗ йӗркеленнӗ. Ҫавна май Каҫал тӑрӑхӗнче Чӑваш Енрен тухнӑ офицерсен «Сыны Отечества» Мускаври пӗрлешӗвӗн хастарӗсем хӑнара пулчӗҫ. Йӑлтах ҫарти пекех. Парад пуҫлӑхӗ вӗренекенсем пултарулӑхне кӑтартма хатӗр пулни ҫинчен хыттӑн пӗлтерчӗ. Комсомольскинчи иккӗмӗш шкулта пиллӗкмӗш класра пӗлӳ илекенсемшӗн пӗрремӗш смотр уйрӑмах хумхануллӑ пулчӗ. Вӗсем ытти районсенчен килнӗ кадетсемпе тан республика шайӗнче иртекен конкурса хутшӑнчӗҫ. Ачасене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем офицерсем умӗпе утса иртме пысӑк чыс пулчӗ. Икӗ уйӑх каялла ҫеҫ кадет формине тӑхӑннӑ ачасем чылай хӑнӑхтарӑва тӗрӗс пурнӑҫлама вӗренсе ҫитнӗ. Эпир килтӗмӗр Мускавран 17 офицер Комсомольской районӗн администраци чӗннипе. Вӗсем пире кӑтартаҫҫӗ, кӑтартма шутларӗҫ, мӗнле кунта Комсомольск районта кадетское движение уҫӑлса пыраҫҫӗ. Ачасем тӑрӑшаҫҫӗ. Икӗ уйӑх хушшинче вӗсем уже ҫӳреме вӗреннӗ, юрлама вӗреннӗ, кадетсен гимне юрлаҫҫӗ питӗ лайӑх. Шутлатпӑр, ҫак школӑна та пулӑшать ҫак япала ӗнтӗ, и района та пулӑшать. Кадет класне уҫасси пирки иккӗмӗш шкул директорӗ Евгений Савельев тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Ҫак шухӑша вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗ те ырланӑ. Ачасен тӗслӗх илмелли камран пултӑр тесе смотра Вӑрнар районӗнчи Нурӑсри тата Канаш районӗнчи Янкӑчри кадетсене йыхравланӑ. Вӗсем хӑйсен ӑсталӑхӗпе пӗрре мар палӑрнӑ. Кӑҫал Мускавра иртекен конкурсра Чӑваш Ен чысне шӑпах канашсем хӳтӗлӗҫ. Офицерсем республикӑра кадет корпусӗ уҫма хатӗрленнине пӗлтерӗшлӗ пулӑм тесе хаклаҫҫӗ. Унта Атӑл округӗнчи тӑватҫӗр ача ҫар ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ пӗлӳ илме пултарӗ. Учреждение сывлӑш ҫарӗн Воронежри вӗренӳ центрӗ хӑйӗн ҫунатти айне илӗ. Вӑлах кадет корпусне кирлӗ хатӗрсемпе, тренажерсемпе тивӗҫтерӗ. Тепӗр ҫул, 18-мӗш ҫулта, Шупашкарта ӗҫлеме пуҫлать кадетский корпус. Вӑл федерального значения Чувашский кадетский корпус. Эп шутлатӑп, ку питӗ лайӑх япала пулчӗ республика валли. Пирӗн республикӑн руководстви питӗ ӑнланать ҫак патриотический ӗҫе. Республика ытти регионсем хушшинчен шутласан малта пырать ҫак патриотическая работӑпа. Пирӗн нумай кадет классем, юнармейский отрядсем нумай. Смотра хутшӑннӑ кадетсене асӑнмалӑх парнесемпе тата дипломсемпе хавхалантарчӗҫ. Патриотла воспитани парассипе вӑй хуракан педагогсем те тимлӗхсӗр юлмарӗҫ. Чи хаклӑ парне вара Хӳтӗлев министерстви ячӗпе панӑ Раҫҫей гербӗ пулчӗ. Вӑл ҫамрӑк кадетсен класӗнче тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Сергей Янин, Владимир Синдеев.